personnalité limite. Borderline entre quoi et quoi? Limite entre quoi et quoi? Promis, je vais tout vous expliquer. Tâchez au mieux de vous montrer. On pose juste une simple règle entre vous et moi. Ne m'en voulez pas. Je suis le prisonnier de mes pensées, celle qui m'empoisonne de mots coupants et acérés, celle qui me rabaisse, se moque et me blesse lorsqu'elle m'insulte, m'injure ou exhibe mes faiblesses. Ça fait longtemps qu'elles sont là, à s'immiscer dans mon esprit, un peu comme des ondes persistantes me chuchotant des mots interdits. J'essaye de les combattre, de les faire sortir de ma tête, mais leurs échos résonnent en moi comme une colère dans une tempête. Ces idées sombres me murmurent des mots d'autodestruction, elles pourrissent mon humeur, ma vie et mes relations, elles se fondent dans mon quotidien, un combat sans fin, transformant mes rêves et mes ambitions en reflets incertains. Seule, dans ma chambre, elles me rongent de regrets. Elles enveloppent ma conscience, prise au piège dans leur filet. C'est les remords qui bourdonnent, la douleur à y croire. Dans ce silence qui tonne se dessinent mes idées noires. Dormir? Pourquoi faire? Pour faire des rêves plus beaux les uns que les autres? Rêver à de meilleurs jours, rêver à de meilleurs lendemains, rêver d'un meilleur soi. Mais il y a des années que je ne rêve plus. Mes insomnies sont suivies de cauchemars, des rêves noirs sans aucune échappatoire, aucune suite possible, pas un lendemain meilleur, pas un plus beau jour, aucun mois prometteur. Et dans ce tourbillon noir se dessine une lumière, un seul putain d'espoir, le seul qui soit salutaire. Alors, avant une nouvelle destruction, la tienne ou la mienne, imaginons, je sens l'alcool se propager dans tout mon corps, je perds la raison encore et encore, ces pensées me consument et ne devenant que cendre, j'aurais aimé cette nuit-là me pendre, mais par ton doux toucher, et ta présence seule, tu répares mon cœur mutilé. Et tout d'un coup, tout va mieux. Quelle libération! Tous mes démons s'évaporent, comme si tout le reste n'était alors qu'une immense exagération. Faire des rencontres et sortir devient un besoin supérieur. Je déborde d'énergie, je n'ai plus aucun souci, plus rien. Vous entendez? Plus rien ne pourra plus jamais me rendre triste ou déprimée. Tel Icare face au dieu Apollon, mes ailes se déploient. Plus aucune noirceur à l'horizon, et cette fois-ci, je ne retomberai pas. Peut-être que j'abusais, cet état moribond. Peut-être était-ce une sorte d'appât. Peut-être que je faisais semblant, peut-être que je ne souhaitais que ton attention. Et maintenant que je l'ai eu, tout va mieux, je suis guérie. Alors je sors, je cours, je vis, je bois, je fais des plans, j'écris, je planifie, je m'amuse, je ris. C'est vrai. C'est vraiment vrai alors. Oubliez tout ce que j'ai dit avant. Je me sens tellement bien que je vais monter une pièce, non deux, et je vais me mettre au sport aussi. Et je vais acheter ce truc-là et celui-ci aussi, pourquoi pas. Et je me suis fait mal. Je me suis fait mal. Pardon. Je voulais que vous soyez fiers de moi. Je voulais pas vous décevoir. Tout ça, c'était faux. Le vrai, il est là. Ce tourbillon noir de négativité, ça, c'est vraiment moi. Et me revoilà plongée dans la haine envers moi et cette rage gonflant dans mon abdomen. Et la voilà, ma récompense, le trophée de ma démarche. Tu t'es lassé de ma dépendance, mettant un terme à notre ménage. Alors que tu étais admirable, j'ai tout raté, encore une fois. Au final, c'est mon besoin de toi qui aura eu raison de nous. Je te demande pardon, mon amour. Pardon pour tout. Pardon pour nous. Et surtout, pardon d'espérer encore et toujours
ressasser toutes ces choses qu'on ne fera jamais, tous ces plans mornés. Sans toi dans l'équation, mes journées ne riment plus et mes vers deviennent pauvres. Je ne rêve qu'à ces films qu'on n'a jamais vus, qu'à ces danses que l'on ne fera jamais, qu'à ces projets inachevés, qu'à ces promesses contenues. C'est donc ça, la limite, oscillante entre euphorie et dépression. C'est donc ça, être borderline. Perdre ce qui me fait vivre et m'accrocher à ce qui me tue. Depuis ma chute, j'ai plus envie de rien. Je peux fixer le mur pendant 3 heures sans bouger. Impossible de me concentrer, c'est le vide. Il y a comme une latence, je nage dans le vide, les yeux feutrés, le teint livide et parfois j'oublie ce que je fais ici, je panique et j'en veux toujours plus. Mais c'est affreux. Je veux arrêter de penser, je veux me fracasser la tête contre le mur, me remplir mon cas d'édrature, boire jusqu'à en perdre le contrôle, jusqu'à devenir folle et endosser ce rôle. Je veux me déchirer les bras pour pleurer, m'arracher les poumons pour tout stopper. Je veux plus penser, je veux pas y arriver. Mais mon cerveau, c'est cette machine incontrôlable qui parfois s'emballe sans aucun bouton d'arrêt. Juste une putain de machine qui s'arrête jamais de dérailler, qui gronde, qui crie, qui piaille, qui rumine, qui hurle, qui chante, qui piaille, qui fulmine, qui jure, qui crie, qui piaille, qui fulmine encore, qui jure, crie, piaille, hurle, gronde, piaille, aboie, jure, crie, piaille, qui gronde. Ça vous plaît toujours cette soirée? Ça vous plaît? Vous voyez? Vous passez un bon moment là? Parfait. Ok. On arrête tout, éteint. Vous vous sentez comment? Perdu? Amusé? Intrigué? En colère? Frustré? Un peu de tout, peut-être. Et bien voilà, mon point est fait. Mais ne vous inquiétez pas, ce noir ne durera pas plus d'1 minute. Dans 1 heure, vous aurez repris votre vie tranquille, vous aurez oublié, vous reprendrez votre flegme. Mais ça c'est juste que la prochaine fois que le noir viendra pour vous, vous penserez à moi.